Unidade Polísia Marítima aprezenta ona proposta ba Komandu Jerál atu halo manutensaun ba ró Kairala. Komandante UPM, Superintendente Polísia Eugênio Pereira, ba jornalista sira iha Palácio do Governo, sesta-feira, loron 17 fulan Outubru tinan ne'e. Parte UPM aprezenta ona proposta ba Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, nia mak iha kompeténsia hodi koloka orsamentu hodi halo prosesu manutensaun ba ró Kairala. Sin, ami aprezenta ona proposta ba iha Señór Komandante Jerál, ne'ebé depende iha Señór Komandante Jerál nia kompeténsia haree kolokasaun orsamentu, mas klaru ke ne'e problema iha 2026, ne'ebé ita sei iha orsamentu 2026, nia rezultadu, mas em princípio, koloka orsamentu. Enkuantu ró Kairala Xanana ne'e oferese husi governu Xina iha tinan hirak liubá, no ró refere halo manutensaun dezde tinan 2022, maibé to'o agora seidauk hotu. Tanba orsamentu manutensaun nian tenke mai husi Komandu Administrasaun Kuartél Jerál nian. Totál membru Unidade Polísia Marítima ne'ebé daudaun ne'e ativu hala'o servisu iha postu inklui Dili, hamutuk na'in 180. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.